Hace apenas un poco más de una semana, Daniela habilitó la página Searching for My Birth Mom, buscando a mi madre de nacimiento, como primer paso con la esperanza de encontrar a su madre biológica sin ninguna certeza de éxito. Allí publicó fotografías del tiempo cuando apenas fue adoptada por una familia norteamericana cuando tenía 2 años de edad y de los documentos de adopción con la esperanza de que alguien la reconociera. A través de la página abierta en Facebook, nos explicó que no tiene rencor alguno y que su búsqueda responde a una necesidad de conocer sus orígenes. I now have kids, a husband, and a house, and I decided it was time to get serious and to find her. En apenas una semana y con la ayuda de muchas personas, obtuvo el resultado que soñaba. Encontró a su madre, Teresa Morínigo, quien actualmente vive en Villa del Rosario, departamento de San Pedro. Daniela ya pudo hablar con ella por teléfono, pero asegura que la emoción fue tan grande que apenas recuerda la primera conversación. Our first conversation, I really couldn't talk because I was at work, but she was just saying, my baby, you're so beautiful. Con emoción, la joven agradece a su madre adoptiva por comprender su búsqueda y a todas las personas que la ayudaron a encontrar a su madre biológica. I want to thank my mother, who I was really worried that she was going to be hurt and offended that I was looking for my birth mother. She has been amazing. She said she wanted me to find my birth mother and that she thinks it's an important part of my life that I find her and meet her, even if it's just one time. I also want to thank Gabriela Martinez. She has helped me with a lot of translations. She is the one who called my mother first and talked to her, and she helped a lot so that I could talk to her for the first time. Daniela ahora es una mujer casada, tiene 2 hijos y trabaja en una veterinaria. Junto a su familia ya se encuentra ahorrando dinero para cumplir su siguiente sueño, visitar Paraguay y conocer las raíces que aún tiene con la tierra que la vio nacer.